Hai le, sak le khang leitung kimvel a om mipi teng khempeuh a masa penpen in ah Topa min tawh no set ing ei, sia teng khempeuh zong Topa min tawh no set ing. Pasian hehpihna le hong itna hangin ah tuni in NAD Zomi Sabbath School lesson kikupna, ahih kei leh tangkona ah khatvei Topa in ah cidam takin ah hong zangsak kik a, nisuah, Eastern Time, US Eastern Time nitak nai 8 le lang pan nai 9 le lang nai 1 sung Pasian a dinga haltakin a hun na piakkhiatna tungtawnin a lungdamna zong hong ko ing. In ah a ngeina mah bangin ah like, share te, comments te nong piakna hangin ah hih i thugenna no tawh a kizom kha na friend list sunga om teng khempeuh a na za thei ding ahih manin ah tua ahih ciangin ah comment te, share te, like te nong na piaksak ding. Tua khit ciangin ah i page a zong follow na na hihsak le uh cin, nidang ciang thaithai zonzon kul lo, hih bang hun hih mun ah, na Facebook ah ama thu hong suakkhia ding ahih manin ah follow na na hihsak un ci-in ah, Jesu min tawh hong thum ing. Hi in ah tuni i sin ding thugil tampi tak om ahih manin ei mihing pilna le cimna tawh thute a kigen khin thei lo, Kha Siangtho hong hilh loh phamawh ahih manin Topa Kha Siangtho sapna in ah Elder Pa Thang Kim tawh nei ni in ah, tua khit ciang i hun teng a mai-ah, a banah zom to lai ni. A le thungetna nei ni. Itna le hehpihna tawh kidim vantuam kote biak Topa Pasian, kote hoihna khat beek nei lo hi mah ta se le ung, ko hoihna, ko hoih lohnate hong en loin Topa, nangmah i hoihna tawh nong tuam a, hih bangin hun pha le damnate nong ngahsak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Tuni in nangma kammalte kikumin hawmkhia ding ka hihna uh tawh kizui in, ko hih lai mun pan a genkhia dingte zong in, lai pana a ngai dingte, a en dingte le a ngai lai dingte adingin Topa ka vekpi un a kibangin nangma tawh kinaizawkna a pianna le ka hunte uh Topa nangma i makaihna tawh gualzawhnate nong ngahsak ding utin, muan nang suan nang nei lo ka Topa Jesu min suangin ka hun ka vaite khempeuh, ka nuntaknate khempeuh na khut siangtho sungah apin hih thute kong ngen uh hi, sangin vantung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Ok. Thu ngetsak, Elder Thang Kim tung lungdam hang ei. Hi in ah tuni i sin ding lesson pen lesson 11na tung ta hi hang. A thulu pen Ruth le Esther cih thulu hi. Hi in ah Lai Siangtho bup 66 sungah a tamzaw i et teh, khang tangthu a na ciapteh uh teh numei peuhmah a kihelkhol lo ahi hi. Ahi hangin a lamdang pi-ah Lai Siangtho Lui bu nih ah numei min pua sitset in ah Ruth le Esther i mu hi. Tuni-in tua thu kek mah sin ding hi hang a, thupi zaw lai-ah hih thu i sinna tungtawnin hun nununga thupiang ding thute tawh matkhawmin Mangmuhna le Daniel-te mailam thupiang dingte i telkhop, i telnop le i tel theih nadingin hih thute tawh zong i sin theih a om lam tuni-in a sin kha ding hi hang. In ah i Lai Siangtho mun a kiteel pen hong sim ning in ah, Esther lian 5 a neu 2 hi in ah, kumpipa in kumpi huang sungah kumpinu Esther dinga a om a muh ciangin, amah in kumpipa maipha ngah a, kumpipa in Esther lamah a khut a a tawi, a kham kumpi ciangkhut a khak hi. Tua ciangin Esther in hong neh phei-in tua ciangkhut dawn a lawng hi. I Lai Siangtho i sim ciangin ah, ahi ziau ding a bat hangin ah, dipkuat citak a dipkuat tua lel tak dinga ci-in ah, ahi ci kikhak a kilet ding pen ni 3 sung an tanga a na kiging uh ahi hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho kammal in ah Topa in ah ama mite a maipha lak ahihna i phawk ding ka deih hi. In ah tutung i sin ding lakah thu, tangthu ci leng pen, phuahtawm tangthu ahi lo, thupiang tangthu, thu nih hi a, Ruth le Esther hi in ah, Lai Siangtho i sin ciangin tangthu lam i sin teh thu thum, tangthu khat ah thu thum a tawm penin kimu thei hi. Khatna ah a mimal i tangthu panin ah a mimal tungtawnin lesson sinna i nei thei hi. Tua pen gentehna Ruth bang i sim ciangin ah, aw, Ruth pen a teeknu tungah citak mahmah, mo hoih mahmah hi, ci khawng a kipan i sin hi. Esther hi leh a mel hoih mahmah, la hangsan mahmah numei khat hi, ci-in i sin hi. Hoih mahmah hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho siamte in ah a cial nihna ah amau mimal tawh khawl lo in ah, tua sang a zaizaw minam buppi vai tawh a gen uh ciang, gentehna Ruth bang i sim ciangin ah, ama thu bek hi lo in ah, kumpi David hong piankhiat nading pi hi ci-in ah, Topa Jesu hong piankhiatna dong dingin ah a kawkna thu, minam bup a dinga kumpi gui ahi ding cih tawh kikawkto in ah, Esther bang hi leuleu leh Judah minam khempeuh thahthuak ding, genocide hih dinga a om laitaka amah hong dingkhia in ah, minam buppi gupkhiat nading Topa i vaihawmna ci-in kimu a. A cial thumna ah tuate gel sang a sangzaw ahi Topa Jesu Messiah in leitung bup a gupkhiat theih nading amau tungtawnin na a sepna kimu thei a. Gentehna Ruth bang hi leh, denin i gensa, Topa Jesu i khanggui ding, Topa Jesu hong piankhiat nading pi hoih khat hong hihna i mu thei a. Tham lo in Esther bang leuleu pen minam bup, a diakin ah Jew te, tua sung panin ah, Jew sung panin ah Topa Jesu hong piangkhia ding ahih manin ah minam bup hotkhiat nading tawh kigenteh thei hi. Ci danin ah individual panin ah amau minam, minam panin ah leitung bup a ding Pasian i gupkhiatna le Pasian i na lamdang sepnate kimu thei hi. Tuni i sin nading khawk ah bang hong musak hiam cih leh, Pasian in leitungah na a lah ciangin ah thu nih tawh lak a, khat pen bel nature pan mate, nature pan le khat pen Lai Siangtho pan thu gen a. Tua nature i cih ciangin bang teng om hiam cih leh, individual mimal i nuntakna sung panin ah i sinkhak ding tampi tak lahna a na neihna pen tuni a mimalte thu a sin ding hi hi. Hih mimal numei nih lakah a khat Ruth pen bel Boaz tawh ki-itna le Boaz tungtawn panin ah, Boaz in ah minamte a gupkhiatna thu, amah pen gupkhiatna munah a omna thu le Ruth tawh a kizopna thu i sim ding a, Esther leuleu ah Haman thu tawh kikop in ah i sim ding a, hih numeite in Lai Siangtho Mangmuhna i sim ciangin numei i cih ciang pawlpi cih kawk a, tua pawlpi in hun nunung a dingin hih numeite i nuntakna le etteh nadingte zui-in pawlpi i dinmun ding tampi tak i simto ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tampi hong simto nawn kei ni in ah, ning in ah thungaite tawh tawmcik hong kimeihsetsak ning in ah, tua khit ciangin ah a dang ka sawl ding hong om pak lo ahih teh, sorry. In ah keimah in tua mah hong sim ning in, tua khit ciangin ah a maban zomto ni. In ah hong om pak lo ahih teh, sorry. Ok, tu in ah live a ngai 27 pha in ah, a masa penpen kei kiangah ka muh masak pen Teuteu Naulak in ah, hello siate tawh hun pha hong pia kik Topa tungah lungdam ko hang ei ci. Mate, lungdam ei, ko zong no tawh kong kikholh khak uh maw. Nu Zen in ah, hello siate, dam tek hia ci. Dam mah ung ei, Pasian hehpihna tawh hong kihel lote dam lo hi lua, dam lo zaw. Pasian nasepna mun dangah Pasian thugenna na nei uh hi ei. Tua hi nang telsiamsak vo. In ah U Cici in ah, hello sia teng, Topa thupha, Topan thupha hong pia tek ta hen. Amen ci in ah gen ei. Ok. Lungdam ei. In ah Pau Bawi Ngaihte in ah, hello lungdam ei siate ci in ah lungdam hong ko ei. Nong etsak nong gelhsak uh zong lungdam ei. Pi Lian Kok in ah amen ci. Amah tawmcik tuni hong zekai kha ei, ahi hangin ah a maigual mah hi veve ei, lungdam hang ei. In ah Vung Nuam in ah, amen sia teng, love you all, lungdam lua ei ci. Ei, Topa in ah nang thupha hong pia hen o, lungdam zaw ung ei ko. Lia Dim Boih in ah, hun lap ing ei tuni ci. Hi mai, hun lap mah ci ei, ko kipanpan lian hi ung ei. Ngaih Boih in ah, hello zingpha siate ci in ah tua tengin hong nohset ei. In ah live en 25, 28 pha in ah a ki-share 20 vei ki-share ei, lungdam ei. Tu in ah Elder Thang Kim in ah Sunday ni lesson hong hilh nadingin ah zahtakna lianpi tawh sam hang ei. A le tuni Sunday ni a thulu ah ansalpi sungah kialpi ci mawk in ah, a tangthu et tak ciangin ah tanglai in ah Bethlehem pen lei hoih, an hoih mahmahna mun hi in ah, Tua hanga ansalpi ahih kei leh House of Bread a kici liang dan in ah na kiciamteh hi, cih tawh pan ni in. Tua khit tak ciangin ah a nuai-ah en suk zetzet ni in ah, Naomi te innkuan thuakna le Eden huan pana a thuakna uh, tua dan in ah thulu neu khat na na guang ing in. A masa pen in ah Ruth a lian 1 a neu 1 panin ah 5 kikal i et tak teh, hong piakna ah Naomi le Ruth te in bang haksatna nei uh a, hih bang dinmun in leitung mite phut khak ding thute maw, koi bangin ah hong lak hiam ci. Amau i innkuan nuntak zia in leitung mite i phut khak ding bang hong lak hiam ci-in ah Lai Siangtho mun khat hong pia hi. Naomi thu tawh, Naomi thu pen bel ahih leh tawmcik khat gen ni in, ahi hangin ah a Ruth a lian bel kei a pa lian nai lo hi leh kilawm in ah, dente kician zaw le a thuk zaw, a zaknop zaw na ngaito lai ding hang a. Hih lai mun ah Judah gam Bethlehem panin ah hih lai mun ah bang ci hiam cih leh Naomi pa hi mai lo ni mate, pa Elimelek le nu Naomi te innkuan thu hi phot zen ding ahi ve. Tua hi in ah Naomi cih pen a tangthu i gen mah i phawk mahmah ding ah ka deih pen bang hiam cih leh a thuman mahmah, Pasian a zahtak mahmah cih pen mangngilh kei ni. Bang hiam cih leh Naomi tangthu kigen ziau in ah Pasian a zahtak mahmah nu khat le a citak mahmah, a thum mahmah ahih lam pen kigen mun kei le kilawm sa ing, tua ding in ah nan ciapteh sak un la. Tua hi in ah amaute nupa in ah tapa nih na nei uh in, hi mah ta se leh amau i gam mate ding ah i gen dan mah in ah Bethlehem panin ah a khua uah kial hong tung dihdih in, tua lai panin ah Moab ah an tamna ci mai lo ding mate, an omna zuan dingin ah hong kituah uh hi, hong pem uh hi. Tua lai mun ah an deih, an duh a pai kim lai a pasal hong si mikmek mawk hi. Naomi i pasal pen hong si in ah, tua khit takteh tua lai mun ah kum 10 bang om uh ahih manin ah a tate un zong Moab-te tawh kiteng mai ta, a hun le a mun zui in ci ni maw. Tua khit tak ciangin ah a tua kawmkal ah a tate nih zong hong si in, ci pah zian hangin ah, a leh tai kik pak ni ci leng, tua lai mun ah a min kong gen khak loh mate, a tapate i mote nih Orpah le Ruth te mate hong nei in ah, hi mah ta se leh kamsiatna tawh ci ding hiam, Naomi bek hong dam in, a pasal le a tate nih hong sum mawk hi. Hih lai mun ah Lai Siangtho hong lak hi. Tua khit takteh hih lai mun ah tua hi leh i ngaihsut ding ah bang, amau phutkhak haksatna hangin ah en koi bangin ah en zong bangci phutkhak ding hiam, bangci lehsan la ding hiam ci a tung hong gen dan mah in ah, amau i nuntakna pen kialpi om ahih manin ah an duh tui duh in ah an omna an tamna cin Moab ah a tai uh a na hi hi. A pasal le a tate nih in hong sisan in ah, tua pen hih ci ngaihsut lehang, Lesen in zong a na Pasian i dan piak tawh kibang hi ci-in ah na gen hi. Hi mah ta se leh hih pen Pasian i dan piak hi lo hi ci-in ah hong na gen hi. Bang hiam cih leh i Khristian nuntakna, i leitung nuntakna zong bangzah ta in thu um in i citak phial zongin i leitung nuntakna ah Pasian umpipi mah in ah haksatna pen i tuak ding Pasian a phalna ciang khat om hi ci-in ah hilhcianna in ah laimai, Lai Siangtho hilhcianna laimai 413na hong na gen hi. Tua khit takteh a nuai-ah i tuahsuk pak ding pen bang hiam cih leh, hih Naomi te innkuan tangthu pen tawh khawl lo in a nuai-ah Eden huan ah tawm khat hong lutsuk ahi ve. Pasian in Adam le Eva te tungah a Lai Siangtho mun hong piak mah bangin ah huan laizanga om singgah lo buang suak taktak in ah deihtel theihna na na pia in ah, suak taktak a nek theih ding, dawn theih ding in ah suahtakna na na pia hi. Hi mah ta se leh amaute i suahtakna a zatkhialhna hangin ci maw, hih lai munah tua suahtakna le tua deihtelna hong zangkhial ahih manin ci ahi ve. Nuamtaka a nungta to ding kim lai cimawh in Pasian thute pausanna hangin ah lei ah na ciah kik mateng un ah khua-ul kai in ah na na sem ding uh hi ci-in ah nopsak ding kawmkal ah khua-ul kai dong a na sem a, tua hi teh i nek ding ngah pan ding ciang dong in ah samsiatna na na tuak uh hi. Ka gen theih zel mate, America ah zong zingtung a a lol pen a kilawp mahmah, a kinuam a ki-uh mahmah hi lo. Ahi hangin ah kua lo phamawh, sep lo phamawh ahih manin a lawp a kineih vet hi hang i cih mah bangin ah hih lai mun ah zong amau pen nopsa ding, hausakna tawh kim ding kim lai, tua suahtakna hong telkhialhna hang un ah khua-ul kai liang in ah nasep hong kul, sih ngakna in nasep hong kul ciang hong dong hong tun hi. Tua bek tham loin Eden huan panin ah leitung ukna le za khempeuh Pasian in pia in, hauhna khempeuh zong Pasian in pia in, himah ta se leh mihingte huaihamna hangin tua suahtakna hong zangkhial uh in ah leitung uk dinga kithawi a Pasian in ah tua vangliatna le power pia in ah pi in suahtakna hong zatkhialhna hang un ah leitung in i nuntakna hong uk kik zawsop hi cih pen hong lak leuleu hi. Hih lai munah bang lesson hong pia hiam cih leh tua gulpi a khem, gulpi in a khem Evi te nupa tungtawnin ah hong gen pen bang hiam cih leh khem zo lo hi ci hi. A hiang in ah a khem zawh loh takteh amah pen na hai loin lungkimsak in ah zol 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 hi ci hi ve. Mihing pen kipil mahmah ta mate, khem tawh kingah lo, ei lawm khem ci hi ve. Tua pen kitel mahmah ta hi ve. A hiang a a haksa mahmah pen bang hiam cih leh hong kizol zol, hong kilungdamsak mahmah cih thu panin ah na awk lingleng hi. A masa in bel khem zo lo mah hi ven. A hiang in ah kamsiam tawh, kamkhum tawh na na hopihpih in, na na hopihpih in ah khemna nan tuak uh hi. Tua khit takteh bang hong pia lai hiam cih leh tua singgah pen limtuak sa mahmah ahih manin ah hong ne kha ta hi ci hi. Tu-in ah i Khristian nuntakna sungah a thuk a kha tawh hong kizol lo hi. A limtuak mahmah tawh hong kizol hi. Zawnna ngauna tawh hong kizol lo hi. Nopsakna hauhna tawh hong kizol hi. Tua lai munah i awk khak ding hih munah lesson nih hong pia hi. Tua manin ah ka cih mah bangin ah tu-in ah kei a bel ahih leh a kipatna ni ahih mah bangin kei a pen introduce dan hoih ding a, a kician zaw, a thuk zaw le a zai zaw pen i siate in ah hong behlapsak ding in ah hong zopsak ding hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei. Tu-in ah Monday ni Pastor Lian Pau tawh zom suak pah ni ei. Amen. Tua tawh a kizom lian hi ei guai. A thulu ah Ruth le Boaz ci ni aw. In hihte dotna khat tawh pan leng. Tua in tuni a i sin pen Ruth le Boaz tangthu ci ni ei, i theihsa tampi tak zong om ci ni in. Ruth a lian 2 a neu 13 ah sim leng kam ngah danin na koih in ah. Tua ciangin amah in, Ruth in Boaz kiangah, ka topa aw, na nasem numei khat ka hih loh hang maw, ka lung hong nuamsak a, na nasem nu hoihtakin hong hopih na hih manin na mai-ah maipha ngah ka kisa hi ci maw. In tua khit teh hih Naomi tawh kisai hong genna lianah Naomi a khiatna bel thei khang in ah, a hiang hih Naomi pen Bethlehem pan a pasal tawh a tate gel tawh Moab gamah va pai uh in, a hiang hong tun kik teh a kammal pen na pianpian maw, hehpihhuai pian. Naomi hong tung hi lo maw a cih uh ciang, aw maw, kei Naomi hong ci nawn kei uh o, Mara hong ci un ci. Mara a khiatna pen vanglian penpa in kei hong hin gimsak hi, ci ahi ve. Tua manin vanglian penpa in kei hong gimsak ahih manin bang hangin Naomi hong ci lai na hi uh hiam cih hi. A tangthu ah Naomi pen ka paikhiat un a dimin paikhia ung in, kong ciah ciangun a hawmin hong tung ung ci ahi ve. khasiathuai mahmah maw. Hih lai-ah tenkhansa i lak ding dan hon khat hong koih in, ken i lesson ka na et teh, Ruth le Boaz tangthu hong kimuhna dan teng uh a gen ding ka kisak leh tua zong hi mah e. Ahi hang a thupi zaw khat hong koihsa ka hi ve. Hih Ruth le Boaz tangthu ah cikmah in kei bangin ka ngaihsut ngei nai loh, no thungai teng ahi zongin a kuamah peuh in ah na phawk kha ngei uh hiam? Ruth le Boaz i kihona tungtawn le a dinmun tungtawn a Topa Jesu le eite hong saikakna tua lesson bekah mu hi ngei. Tua manin ken ka hamphat lawh hi ei. In hih Ruth le Boaz i kimuhna lian pen, a dinmun en lehang Boaz pen Topa Jesu dinmun ah om ahi ve. Tua ahih manin nang le kei in lakhia dingin kituat lehang Boaz nuntakna pan Topa Jesu character bang tengah i lakhia hiam maw? Lakhiat sawm ni maw? Nambat khatna ah, amau kitena uh ahi ve. Kigamluah ding uh ahi ve. In kinai mahmah uh. Ruth, Naomi hong ciah kik teh a leiba teng khempeuh loh nadinga a gam khempeuh a pasal tawh a om lai-a a neih a lam khempeuh zuak dinga hong pai ciang, tua mun takah amau Israel-te ngeina khat na nei ahi ve. Tua a ngeina uh pen Siampi Laibu 25:25 kimu thei maw? In tua takah a genna ah bangbang hitaleh, a tanau penpen, a kinai penpen in tua banga a cimawh a om leh maw, tatsak thei hi ahi ve. Tatsak thei hi. Amau tan zo nawn lo, hih thei nawn lo ahi hangin a tanau a kinai penpen in tatsak thei hi. Nang le kei zong i mawhna pana hong tan thei kua? A kinai penpen Topa Jesu in hong tatsak ahi ve. Hih mun takah Boaz in Topa Jesu lim a lak lam maw, tua i lesson ah kei bang ka phattuampih hi ei. No, i sim ciang bel a tangthu sim in a Ruth le Naomi tangthu ci lel kai ve. Ahi hang hi lo. Johan a lian 5 neu 28 ah Topa Jesu in no Lai Siangtho gupna ngah nadingin Lai Siangtho en uh cihna maw, tua Lai Siangthote maw kei thu a kigelh hi a cih lian le Mosi in a at teng maw kei thu gelh hi aw a cih kammalte hong daw kik e maw. Hih in cikmah hun a ka ngaihsun kha ngei lo. Hih Boaz i mihau hauhna pen Topa Jesu zah ahi lo hang, Ruth le Boaz kikal lian ah en le hang, a taktak a Ruth dinmun pen nang le kei i ve. Lamet bei, bangmah nei lo, puak nei lo, ei lam pan ken nei lo, i miatna phung ding om lo, paipong in ama phal zahzah a kaikhawm ding bek a pai ai ve Ruth maw. Boaz in a piak zahzah a la ding bek a pai ai ve. Bangmah ken nei lo, bangmah maitang nei lo ai ve. Tua pen nang le kei i ve. Tua pen hong gen teh nu e pa e ci hi ngei ka lungsim ah maw. Aw, mawk aw ci ing. Tua banah hih lakah bang na gen lai hiam cih leh, Lai Siangtho a mat mun khat nih thum li, gospel li teng man na ngai di ve ua. Khatna ah Mate a lian 12 a neu 8, tua le Marku a lian 2 a neu 27, 28 kibang lian bang ai ta. Mihing Tapa, Sabbath ni pen mite a dinga ka bawl hi a, mite pen Sabbath ni a ding hi lo hi. Tua manin Sabbath ni Mihing Tapa maw, Sabbath ni ukpa hi ci ai ve. Hih lai-ah bawi ah pen maw, Khazih limpua in koih den hi. Khazih pen hong piangsak pa hi bek lo, ei tawh a kitanau nai mahmah a, a kiteelsa si le sa mihing taktak hong suak in maw, tua hang mahin amah Mihing Tapa kici ngiat hi cih maw. Tua mana hiah Mark a lian 2 a neu 27 le 28 le Mate 12 a neu 8 ah gen. Tua khitte a dang khat ah Luke en leuleu leng 22 a neu 22 ah maw, amah a lehhek ding a nekkhawm a bawlna uah Lazarus tawh kisai a thugenna ah, ka minute cing ta hi lo maw maw. Ok, lungdam e, ken phawk kha lo hi nge guai. Conclude vet ve sia, minute 1 khawng. Ok, a conclude ni nei. Ai, conclude vet ve sia. Hih Ruth le Boaz in ah Topa Jesu thu gen lian in ah, tua manin nang le kei in zong hih mun takah ei pen Ruth dinmun ah assignment hong pia ning in maw. Ruth i dinmun le nang le kei dinmun bang tengah kibang i kisa hiam, na na zong inla, Boaz le Topa Jesu a kibatna na zong o, tua i kimuh kik ciang ci ni aw. Lungdam ei, a za a ngai khempeuh Topa in thupha hong pia hen aw. Amen, lungdam ei. En, siapa bel hun ban deih mahmah hi ciangin ah hong din khawl sawm in, bangbang hi zong a na za kha lo hin, kei khialhna hin music a sau deuh ka koih sawm hin, ka koih kha lo ka hih ciang kei khialhna hi zaw ei, hong telsiam vo. Hi in ah live hong ngai 51 pha in ah, tua khit ciangin ah ZL Khup in ah, tena Lai Siangtho kigen tungtawn in ah, amen ci in ah, tua khit ciangin hiah Suan No ci in ah, Pu Suan No bel hi ken cin. Hello siate, kimu kik thei, lungdam ei, Topa thupha, Topan thupha hong pia tek ta hen maw ci. Amen. Nang zong Topan thupha hong pia hen, lungdam ei. In Khai No nu in ah, hello siate, hong na ngai zel ing ei ci hi hen aw, lungdam ei. In ah Piang Lian in ah, Piang Lian le Kim Tawm Ging in ah, amen ci in ah. Cia Khup in ah, hello, shalom siate ci. Shalom maw, Topan daihna hong pia hen aw. Gikim in ah, Topa thupha maw sia teng ci. Hi mah ei, Topa thupha hi, Gikim, lungdam ei. 51 in hong ngai ei, tu na ban in ah Dr. Dal Mang in ah Tuesday ni lesson hong hilh ding hi ei, lungdam. Le kimu thei kik, lungdam hang ei. Tuni kei gen ding thulu pen Boaz pen honpa bang ci in ah, i Zolai ah. Ken bel tanpa bang ci ning maw. Hon ci san tanpa, tankhia hi mawk ahih teh. Tua in ah gen sung ni. En a tangthu i et tak ciangin ah, bang ci hiam cih leh, kitenpih zah dingin Boaz in ah Ruth hong ngai hi, ci thu ahi ve. Ngai maimai om mawh thoih nading hi bel, tua zah ciang tung lo ding e. Kitenpih zah dong dingin ah Boaz in ah Ruth hong ngai hi. Ahi zongin Ruth le Naomi te neihsa thu ah, gam thu ah, thuneipipa, ahi bangkupipa pen aman nawktan ziau in aman thu hong vaihawm thei lo. Dot hong kul, kikup hong kul hi. Boaz in ah Khrist lim a pua taktak hi leh, ci ve tengah dot in ah. Tena Sia Lian Pau hong gen khin in ah, Boaz in ah Khrist lim taktak a pua hi leh, a lianpi kidona thu tungtang ah vaibuai khat a nei i suak hi ci. Hiam cih leh Khrist in ah eite hong it hangin ah, i sangah, amah sangah i nuntakna a thunei zaw, a masa ahi, i kinaipih zaw, i thal lohpipa, i bangkupipa pen amah hi lo mawk in Satan hong hi mawk hi ci. Ciapteh ding maw. Tua in ah Satan tawh kisai in hong kikingkalh to ahih manin ah en suk zalzal ni in ah, Job a lian 1 neu 6 le 11 ah vantungah a va pai to zal ciangin ah, leitungah ka vak suk ka vak tohna ci-in amah hong kisial in, kei tung kia hi, kei nau tawlkaihna hi, hong ci ziau. Mate lian 4 neu 8 le 9 sung bang gen ci leh, Topa Jesu na ze-et in ah leitung gam khempeuh a nopcina lakin khatvei bekbek hong kun lel cin, na sih kul lo ding ah hong pet tangel ding hi. Leitung kei a hi, nung nget ding hi, khatvei bek kun in cin na zol hi. Cite leitung kei a hi ci nuam hi. Judah lian 1 neu 9 zong tua bangmah. Mosi luang tungtangah vantungmi mangpa le Satan te in ah luang kitu hi, tua hong gen to hi. Luka lian 20 neu 31 ah Satan in ah ei nuntakna hong nei nuam in ah ci, hong haihkhia nuam hi ci-in ah a sui hi. I pumpi taksa pen aman la nuam le la thei. A iang i lungtangah Jesu i neih pen aman botkhia thei lo. Tua hat kilamdanna hong gen to. Tua teng pan bang diang suk hiam cih leh, nidang i gensa, vantung khawmpi ah Satan hong lut zalzal in ah Pasian kiangah leitung ka vak suk ka vak tohna pan hong pai hing ci. Pasian in zong dong kik in ah, ka manikpa Job na phawk hiam? A cih takteh Satan in ah, ka mi hi mah e, ci hi ci. Ahi zongin ah a dang thugen dang suksuk i simsuk tak ciangin a mimal in ah ama a hi ci a gen hangin ah Job i lungtang pen aman uk zo lo hihna pen kilang suk hi. Bang gen hiam cih leh, nangmah in ama tungah na hoih manin ah nangmah hong zui hi. Ama tungah na hoihna lakhia in Job in nang thu hong mang nawn lo ding hi, a cih kammal in pen Job i lungtang pen dawimangpa khut sung om het lo hihna hong laksuk hi. Tua hi in ah Jude a lian 1 neu 9, Jude lian 9 ci, Jude 9 ci aw ni maw. Hih teng san ah Israel mite i zak ngeingei tangthu khat hong gen suk hi. Moses hi khit tak ciangin Topa Jesu in ah, Pasian in ah amah si in aman vui pah hi, a sawl in aman thokiksak hi. Thilkik lian 30 lian neu 9 kilangsuk hi. Yang a tangthu a nen sing gen lo, kelak a bang tung nusia cih Jude in hong gen lok hi. Bang gen hiam cih leh, Satan in ah Mosi luang pen kei a hi, hong ci in ah, Michael in zong kei a hi hong kici uh hi. Tua kisai pa tua tungtawngah i etsuk ding in ah, lesson 7 bang ci gen hiam cih leh, a si mi khempeuh lakah a masa penpen in ah a kiphongkhia Mosi pen Khrist kudai in ah nuntakna piak kik hi ci hi. Tua nuntakna kumpipa le a vantung mitangte Mosi han ah hong paisuk in ah ci. Thunei kisa mahmah, kei thu hi a ci Satan patausak mahmah hi ci. Satan ukna sungah hong lut Khrist tawh kam kisel uh hi. Satan in Mosi in ama sila hi ci hi. A yangin Mosi in Pasian thukham zui lo hi. Kei mahmah van pana ka kiatsukna zong Pasian vangliatna kei ai tua mah ngaihsun in, kei thu a ka vaihawm takteh kei leitung kikhia hi leh, Mosi zong Pasian vangliatna zangkhial in ah kisisak lo hiam? Kei a hi, kei ukna sungah a om hi, ci-in ah Patriarch and Prophet sung laimai 478 ah gen suk hi. Hong kitu ci ni. I Mosi pen mi hoih hi, Pasian zong kei a hi ci, Satan kei a hi ci, tua pen a hang in Mosi pen thumang lo, thupal tan a, a si suak ahih manin Satan pen kei a hi a ci hi. Tua tawh kizom in ah Ruth a lian 1, a lian 4 neu 1 pan 12 sung a tomin et takteh, Boaz mahmah in zong tua i tangthu sungah khatvei ama nung ciangin Jesu mahmah in ah Bethlehem khua kongkulhpi nawkin hong zinkhia a, tua kongkulh ah a vaihawm nading tengtang pen Boaz in ah a sepkhiat ding, bangkupi nasep a sep dingin ah a tu ding lim na la khol hi ci hi. Khuasung pate zong pai-in hong tu ngeingai uh a, a khedap uh suah ngeingai phot uh hi. Kua khedap kon bulh ding a, hih khedap bulh ding tawmta kua hi ding hiam cih thu hi. A tang riat tak ciangin ah a bangkupipa, a thunei penpipa in ah a leitan teng ken tan mang a ni ngei ci. A yang tua hi leh Ruth zong na tenpih kul ding hi a cih takteh, tua bel hi thei kei, ka tate tawh gamvai ah buai ding ka hih manin ah nang la o ci-in ah tavuan kipia. Ahih manin ah tu-in ah Boaz pen a bang kumpipa panmun hong la-in Ruth le Naomi neihsa pen a tankhia ding le Ruth tawh a kiteng dingin hong khensatna hong nei uh hi. Tua hi-in ah khuakulh kongpi ah a thukhenna uh sung vatsak in ah tu-in ah Boaz in ah thu hong nei hi. Hih pen Daniel lian 7 neu 13, 14, 22 neu 26, 27 sungah thukhenna, tokhom ke ka mua, tokhom kangpi ka mua, ta tupa in a samte tua cincin a gen pen, tua thukhenna lim lian pen Bethlehem khua kongkulh a hih thu vatsatna thukhenna tawh lim na kila to ahihna lesson siapa in hong gensak hi. Ahi zong hih tangthu sungah i nelhsial lo ding khat pen a thuman mahmah khat om hi. Tua hi bang hiam cih leh thukhenna ah thukhenpa in ah mi siangthote maipha dinga, maipha pia dinga thu a khen ahih lam pen mangngilh ding hi lo hi, ci hi. Boaz in ah Ruth maipha piak dingin ah thukhen za hong la hong luah ahihna, Jesu in ah eite tangin ah thukhenna si ding hong laihsak ahihna, tua pen i mangngilh ding hi lo hi. Tua hi-in ah, tua bang hihna tawh in ah Boaz in ah a zi dingin a vaipuak la-in a neihsate tatsak kikin a kitenpih mah bangin Topa Jesu in zong nang le kei a dingin a nuntakna hong kibei-in leitungah sihna hong thuak hi cih tuni i lesson sungah Boaz in ah eite tanpa ahi dingin ah hong kitavun la hi cih teng khansa sin hi hang ei. A zomah Wednesday lesson, Haman le Satan cih thulu hi gemgam mawk ei. In hih ka et ciang ka lungsim ah bang suak hiam cih leh, tuma kum khat kum nih lai khawng summer internship ka sep interview hong kinei in ah, a conference president te khat in bang dong hiam cih leh, no Kawlgam mite kiniamkhiat mahmah ci leng, tulaitaka na general i galkap bupa amah a kiniamkhiatna hong ci se ve. Hong dongin tua pen ken zong na dawng thei pak lo maw? Tua bang hang gen ka hiam cih leh, hih lai-ah Esther tangthu sungah za deih mahmah, a kiliansak mahmah, vang a deih mahmah kua kimu hiam cih leh Haman kimu hi. A gam sungah milian dangte sang a lian pen Esther lian 3 a neu 1 sungah amah a lian pen a kikoih. A lian pen bek tham lo, mi a kumpipa tawh kimu ding a pai ciang ama mai-ah kun zahtakna pia in, tua gam sungah thunei pen, vangnei pen, zalian pen kua hiam cih leh Haman hi. Wednesday lesson a dingna lesson a ten Haman le Satan a kibat dan hong gen mawk hi. Ezekiel a lian 28, 11 pan 15 le Isaiah a lian 14 a neu 12 pan 15 sim leng, Haman le Satan i kibatna tampi Lai Siangtho sung pan kimu thei. A vekin sim man kei ni, ahi zongin ah Isaiah a lian 14 a neu 13 pan 15, Satan le Haman i kibatna bang lungsim ahi zong bang ngaihsutna nei uh hiam cih Lai Siangtho sungah en ni. Isaiah lian 14 sungah bang ci hiam cih leh, 14 a neu 13 sungah, na lungsimah van ah ka kahto ding hi, Pasian aksite tunglamah ka tokhum ka sangkhan ding hi. Mual siangtho sanpenna mun, mihonpi kikhopna vum tungah ka kumpi tokhum ka tu ding hi, ci-in ah hih Isaiah lian 14 a neu 12 pan 15 sung sim leng, Satan lungsim, kei, kei, kei cih lungsim, Pasian tung na lengah a omnopna lungsim a neihna Lai Siangtho in gen hi. vang deihna le za deihna Haman le Satan in a nih un tua lungsim, tua lungtang nei hi cih hih tungtawn kimu thei hi. Tua bek tham lo in ah Lucifer in Haman tawh kibatna pen Pasian teeltuam mite do hi ci. Pasian liatna a nial, Pasian liatna nial in ah Pasian a zahtakte do. Tua a nih a kibatna uh maw? Tua bek tham lo in ah Satan le Haman i kibatna pen Esther tangthu sungah bangci kimu thei hiam cih leh, Haman in Mordekai a thahnopna hong kipatna pen Esther lian 3 a neu 1 pan 7 sim leng, Mordekai Haman mai-ah a kun nop loh man, zahtak a piak nop loh man ah Haman bangci, tua mipa a minam kua hiam ci-in, tulai kammal bang le investigation, kua mi hiam, bang hang man zahtak lo hiam, bang hang amah ka mai hong kun lo hiam, kei, kei, kei cih lungsim pen na nei ahih manin amah a zahtak lo, amah a bia lo khat pen thah dingin na zong ngam mawk hi. Tua lian lungsim pen Satan in van pan a kiatsukna lungsim hi. Pasian mun deih bek hi lo, mite i, vantung mite i biak ding ut, Pasian a teel zawte huai-in that dingin leitungah kikhiasuk a, Mangmuhna a lian 13 a neu 3 pan 4-te ah Satan in leitungah biak ding a ut man amah a bia lote that dingin zong cih tua a kibatna uh lesson at pan hong at hi. Mordekai in Pasian teel mi ahih lam Haman in tel lua, thei lua ahih manin suakta takin biakpiakna a neih ding lampi honsak cih thadah a minam, ama mipihte leimong dong pan, a zung pan botkhiat dingin khensat mawk hi. Tua mah bangin ah dawimangpa'n, Satan in leitung hun nunungah ama i ukna hi, hih leitung, ama thuneihna, ama vangneihna ah ama thu a mang lo, amah a bia lo mi khempeuh pen thah ding, a lei pan, a zung pan longkhia in ah a vekin that mang dingin ah tua lungtang a nih un a kibatna lesson at pan at hi. Tua bek tham lo in ah hiah a tawpna dingin lesson at pan bang at hiam cih leh, dawi in leitung kei a ci a, Pasian tungah a citak mite, ama thukham a zui mite, Satan in hih hihna, Satan hihna khialsa uh hi. Hih a quote khat, Signs of the Time, kamsangnu genna bang ci hiam cih leh, Khristian biakna sungah kidona lianpi pen Sabbath hong hih ciangin a nial tentan mi pawl tomno teng pen a tamzaw deihna bangin leitungah migina lo pente in koih ding uh hi, cih tawh Wednesday lesson khup hi. Bang hang Haman le Satan kibang hiam? Hun tawp ni ciang Pasian bawlsa Sabbath ni, amah a kibiak ni, Pasian a bia teitei nuamte pen dawimangpa'n Haman in Mordekai a thah nop mah bangin ah Pasian a bia nuam tantan, amah a ci tangtang, amah a um tantante pen dawimangpa'n hun tawp ni ciang kidona lianpi ah a vekin that mang, bei mangsak nuam ding hi cih lesson at pan Wednesday ni hong gen hi. i biak Pasian tungah citak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang ei. Ina Thursday ni paisuak pan ni ina, Sia Suan No ina Thursday ni lesson zahtak niak lianpi tawh hong hilhsak nading sam hang ei. Ai le, lungdam hang ei le. Kei a Thursday ni ina thulu pen hih bang hun a ding mah cih pen Mordecai ina Esther kumpinu kianga hih bang hun a ding mah a kumpinu suak hi lo na hiam cih a genna hi ina. Lai Siangtho lesson at pa ina genkholhnate i et ciangin ah mailam tuah ding pen a nuam bek hi khin lo cih hong gen ina, hamsatna zong om ding cih hong gen to in. A diakdiak a kei khat vei bang Sunday law thu ka gen le khat pa bang ka lai sai Sunday law lau lo mai ing ci ngeungau hi ve. Ei pawl i bel, ei pawl lo khat kia gen le bel en phamawh sa se kha nge tua Sunday law teng cih san le lina. In mailam i tuah ding pen a ol lua hi lo, hamsatna cih pen genkholhna pan mu. Ai hang a lungdam huai mahmah khat ah hamsatna tuak ding cih Lai Siangtho pan i muh mah bangin ah tua hamsatna pan Topa'n honkhia ding, gualzawhna om ding, Topa'n a mite gualzawhna pia ding cih pen Lai Siangtho sung mahmah i manin ah tua thangah huai mahmah hi cih a masa in pulak nuam ing. Tuni pen Thursday ni ah Esther kumpinu i gamtatna thu hi ina, i zaksa mah bangin Esther kumpinu pen dena, Sia Sawm Lian gen, Haman ina kiphasakin amah biak ding uh cin a kibiak a kizahtak loh teh thukham lianpi khat hong bawl ina, a khauh mahmah thukham, tua a palsatte pen a nuntakna a bei ding thukham khauh mahmah Haman in hong bawl ai ve. Tua a bawl pen a tawpna ah Mordecai a huat man a kipan, Mordecai in a zahtak loh man le Jew mi khempeuh a kithah nading thu hong hi ta. Tua thu hong tun ciangin ah Mordecai in ah a tanu kiangah kumpipa mu in, na muh kei leh Jew mite pen lam khat pan kihonkhia veve ding a, nang le na innkuanpihte na simang ding a, na simang ding uh hi. Ahi zongin ah hih kumpi inn sung na tun pen hih bang hun a mah ding a, a tung na hih mel zong kuan thei hiam cih a pulak pah hi. Tua leh Esther kumpinu in ah tua leh na mite tawh ni thum tui ne lo an ne lo in ah thu na ngen un, kumpipa va mu ding hi. Hih thukham lianpi, khauh mahmah thukham lianpi sih nading panin ah i suahtak theih nading keimah in ah ka luang khamin, ka nuntakna khamin va mu ding hi. Ci-in ah khamin ah antangin thu a nget khit ciang kumpipa a muh leh kumpipa na sang ci ziau ni a tom in ah, na sang in ah ama ngimna khempeuh kumpipan a bawlsa, Naaman in ah kumpipa khemah, Haman in kumpipa khemah a bawl thukham khempeuh kilehbulh in ah Mordecai sih nadingah a bawlna munah amah si cih thu tangthu theihsa hi. Tenkhansa i lak dingah hih Haman pen dawimangpa limcing hi. Biak ding uh ci-in ah amah a bia lo khempeuh, tun bel hi nai lo, a sawl loin amah a bia lo khempeuh thahmang ding hong vaihawm ding hi, cih thu hi. Tuate hih munah Esther pen a cian lai bei bang Seven Day Adventist pawlpite limcing hi. Tua mana Seven Day Adventist pawlpi limcing Esther in ah nakpi takin thu ngenin, antangin a nuntakna khamin, antangin thu a nget kumpipa, thu ngenin kumpipa muh ciangin ah kumpipa in ah a maipha pia in ah a kithat maimang ding Jews mi khempeuh a hotkhiat mah bangin, tuni in ah Seven Day te in ah nakpi takin antangin thu ngenin i nuntakna khamin vantungmi thum tangkona genkhia leng hell khuk sungah tung ding, sihna, tawntung sihna a tuak ding mi tampi honkhia zo ding hi hang cih Tenkhansa khat lasak. Tuate Tenkhansa nihna hong piak leuleu ah, hih Esther kumpi nu i kihotkhiat dan le dawimangpan Mangmuhna 12 sungah Pasian mite susia a hotkhiat dan hong tehkaksak in ah, Mangmuhna 12 i et teh dawimangpa in Topa Jesu thah sawm, hiang Topa Jesu in, Topa in na honkhia, suakta, that zo lo. Tuate a nungzuite numei le numei ci-in ah Mangmuhna 12 a neu 15, tua numei zong tuipi mihingte lei, hih France mual a Dark Ages sungah dawimangpa in ah Pasian thukham kip hi cih a lena Sabbath a siangthosakte pen phiatmang sawm napi in, a hiang tua sung pan Topa in amah umte na honkhia in ah, a nung ciang Mangmuhna 10 i et ciang ah a beibang pawlpi Seven Day Adventist hong kiphuankhia, hong gen hi. Tua tawh hong saikaksak hi. Tua ciangin ah i et ding a thupi mahmah lai khat ah, hih Haman in ah amah bia lo khempeuh, amah biak ding, amah zahtak loh khempeuh thah ding a vaihawmna tungtawn in ah, hun bei kuan ciangin ah Mangmuhna 15 te ah dawimangpa in ah kumpite le biakna makaite kopin a khauh mahmah thukham hong bawl ding a, tua a khauh mahmah thukham pen i zuih kei leh thahna thuak ding cih hong hi ding hi. Seven Adventist in i tuah ding mailamah sawl loin dawimangpa in ah kumpite le pawl biakna makaite kopin ah khem in ah a khauh mahmah, Esther hun lai banga thukham hong koih ding a, amah a bia lo, Sunday tanna tawh a bia lo, Topa biakna, Topa ni, Sabbath ni a ci kiukeu teng nakpi takin hong bawlsia ding a, tua takah nakpi takin antangin thu ngenin, i nuntak ka sih le ka sih, Topa na honkhia inteh, ci-a Shadrach, Meshach, Abednego te banga a nuntakna zong a iksik lote Topa in ah honkhia veve ding. Israel mite, Isaiah in ah kumpinu in Judah mite honkhia in ah, Judah mite in ah suahtakna nga Purim cih pawi nakpi taka bawl mah bangin, hong pai ding i mai-ah dawimangpan Sunday amah bia ding, Sunday tawh tan tawh biak ding hong nget teh, tua thukham lianpi hong kikoih ciangin ah, antangin i nuntakna khamin Topa tungah ki-ap leng, khatvei teh Purim bawl ding hang a, tua i Purim pen vantungah Topan puanpak silhin, puanpak hong pia ding a, amah bia dingin a tawntungin amah tawh a mangkhawmte ahi ding hi hang cih lesson hong pulakna hi in cin ah, tampi gen ding om ta leh hih teng tawm hong pulak hi ngei leh lungdam ei. Lungdam mahmah hang ei guai. Thuthuk thei mahmah, zong zaknop thei siate tung lungdam hang. Ina Friday ni-ah kamsangte le kumpite cih kamsangnu laigelh, laimai Manglai a 605, 606 sunga quotation tawmcik hong sim nuam ing ina, tua Sia Suan No gen Sunday law le hih Esther hun lai-a Mordecai te hun lai thu tawh a saikakna khat hi ina, tua hong sim ning. Tangpi tangta ngeina lang teng a sang nuam lo mi pawl tawm tungah hehna le huatna Satan in thosak ding hi. Mizalian milalte in thukham nei lote ngaihsut, thukham ngaih lo, nei lote ngaihsut piakna lam pakta ding uh hi. Hauhna, pilna, cimna neite in amaute bawm ding uh hi. Makaite, sia lianpipite le pawlpi mite in hong bawlsia ding mite tawh kipawlsim ding uh hi. Hih thu bang lauhuai maw? Awsapi le laikung laidal zangin kiphatsakna, lauthawnna le zahkona tawh amaute upna lawnthal ding hong hanciam ding uh hi. Heh mahmahna tawh thuman lo teci lakin mipite sosuah gawp ding uh hi. Lai Siangtho in ci hi cih peuhmah om loin Lai Siangtho Sabbath hong mawhpaih ding uh a, amau thu kikupna khawng teng pen mi bawlsiat nading thukham suah pongmawk uh hi. Mipi deihna pen sum le pai tawh zong panpih gawpin ukna neite in Sunday law hong pian theih nading hanciam ding uh hi. Pasian kihta miten ahih leh thukham 10 palsat nang gam thukhun peuhmah sang thei lo ding uh hi. Gam thukhun peuhmah sang thei lo ding uh hi. Hih galphual ah thuman le thukhial gal kidona lianpi nunung penpen hita ding hi. Tuate hangin upna, uplahna sungah hong kikoih dak lo ding hi. Esther le Mordecai hun lai mah bangin tuni mahmah in Topa in ama mite tungah thuman hong lak ding hi. Kamsangnu gen kician mahmah in ah, hun nunung ah i mailam ah a sau vei het lo a i tuah ding thu, kidona lianpi tawp nading hong mukholsak hi. Hi na hi ta comments pawlkhat cian lai in hong sim dingin ah 50 in tu laitak live ngai na om a. Ngin Sum in ah, Ngin Sum hi zaw ding, Sum hi zaw ding hiam thei khang in ah, zaknop sai ngei thupi ei ci in ah. Nu Zen le Siamah E Cing in ah, amen ci. Tua khit ciangin ah Vung Boih pa in ah, lungdam ei, Topan pastor teng tawh kimukhawm thei, Topa pastor teng tawh kimukhawm thei ci. Topa thupha hi mah ei. Sian Kip in lungdam, lungdam hang ei siate ci. Tua khit ciangin ah Cing Cing in ah, hai siapi teng tungah lungdam zel hang ei ci. Tua khit ciangin ah, Khan Nuampi in ah, zaknop lua ei siate ci. Tua khit ciangin Nu Zen Kawppi pi le Khaino nu in le Cin No in, mate, tua teng in ah amen ci in ah, i thugennate Topa lamlahna tawh amaute in ah amen ci in hong dawng uh a. Cian Nu in ah, kong lap hun un na share pah ing ei siate, lungdam lua, nong lap loh hangin ah share na hih teh, nang zong na lap loh teh na ngai kik in la, na share na ten zong na ngaihsak hen o, lungdam ei. Pa Khup pa in ah, zaknop ei siate, Topan thupha hong pia ta hen, amen ci, lungdam ei. Tham lo in ah, Cingkang in ah zaknop thei mahmah mawk ei ci maw, lungdam ei. In ah Sungpi Nu in ah hai, Sia Suan No welcome ci maw. Sia Suan No ki welcome ei. In ah lungdam ei. In ah Laizom Zomi Langpi amen ci. Tua khit ciang Hau Tawng SDA lungdam huai ei siate ci in ah Lawm Piang in ah hai, Topa thupha siate ci. Tua teng comments mu ing in ah, i hun zong hong bei ahih teh tua teng comment nong piak tangtang uh lungdam ung ei. Bangbang ahi zongin ah, tu in ah i hun khak nadingin ah Sia Suan No in ah hun tawp thunget hong neihsak hen o, lungdam. Lungdam ung Topa, tuni nangma thu nungta kikum thei pulak thei ka hih manun na tungah lungdamna lianpi hong ko ung. A za ngai khempeuhte in zong nangmah tawh kinaina, nangmah lamah kalsang suanna a neih theih nading thupha hong pia ciat ta in. Amen. Mailam uh ah ka tuah ding uh, nangmah upna hangin ka tuah ding uh hamsatna tampi lianpi om a, ahi zongin Topa, tua a omte nangmah in gualzawhna hong pia ding cih nong kamciam om kan lai ahih manin, hamsatnate sangin ka ngah ding uh lungdamna le gualzawhna lianzaw tham ahihnate phawkin, nangmah tungah a citak, a kip tawntung nuntakna ka ngah dong uh nang hong zui, hong nang zuizote ka suah theih nadingun, hih taka thugente le a za ngai khempeuh tungah na Kha Siangtho nong buahsuk dingin, muandang suandang nei lo ka Topa Jesu min suan hehpih hong ngen ung Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei lei vekpi in ah Topa in a thupha hong pia hen la, mai kal ah hih bang hun hih mun ah a kituah kik dingin ah Topa in ah i vekpi in kaikhawm kik ta hen aw. Topa thupha. Amen.